Señór sira-nia hanoin ne'e oinsá loos? Uluk arte marsiais ne'e la'o di'ak hela, i la'o di'ak hela. Tanba sá nonu governu ne'e mai hanesan loos arte marsiais ne'e mak impede hela nonu governu ida-ne'e nia ukun. Funsionamentu, seidauk kórum deliberativu, ne'ebé ita hakat ba ita-nia matéria período da ordem do dia, que é discussão e votação na generalidade da proposta de lei número 24/6ª terceira, regime jurídico da prática de artes marciais. Imediatamente ha'u fó tempu ba membru do governu na'in-rua, para ita-boot sira jere ita-boot sira-nia tempu, atu halo intervensaun no tempo de 15 minutos. Halo favór. Obrigadu, Sua Exelénsia Prezidente do Parlamentu Nasionál, ha'u-nia respeitu ba ita-boot, ho komponente da meza tomak, ha'u-nia respeitu ba distintus deputadus sira hotu, respeitu ba iha señór Ministru Juventude e Desportu, i mós respeitu ba señór Vise-Ministru Asuntus Parlamentares, ho mós ba rona-na'in sira hotu. Ami ohin mai ne'e atu hato'o hela kona-ba proposta de lei kona-ba rejime jurídiku ba prátika artes marsiais, ne'ebé tama ona iha nia faze votasaun ba iha jeralidade, tanba ne'e mak ami hakarak ne'e atu aprezenta liu de'it kona-ba objetivus, ho ninia ámbitu, ho ninia definisoens ba lei ida-ne'e, ho nia inkompatibilidade, ho nia deveres sira-ne'e hotu, para atu informa ba klaru liután ba distintus deputadus sira hotu. E proposta de lei ne'e, ninia objetivu prinsipál ne'ebé maka governu halo para atu hamosu regulasaun ba prátika artes marsiais ne'e, primeiru atu kria rejime jurídiku atu promove seguransa, valores étikus, atu prevene riskus ne'ebé asosiadu ho artes marsiais iha Timor-Leste. Ita hakarak dehan katak artes marsiais ne'e nia haree liu, fokus liu ona ba ninia objetivu prinsipál maka desportivu, maka desportu. La'ós ba fali ita lakohi katak sira uza fali violénsia atu hanesan sai fali hanesan objetivu finál ba artes marsiais ne'e. Ida-ne'e, depois ida-ne'e mós atu nia ámbitu de aplikasaun ba lei ida-ne'e maka aplika ba sentru no klubes ba artes marsiais ne'e iha Timor laran tomak. Iha ne'e iha ka artigu 2, iha ne'e iha kestaun prinsipál ida mak kona-ba inkompatibilidade ba iha artes marsiais ne'e tanba depois de governu haree katak iha de tinan rua balu haree akompaña situasaun sira-ne'e hotu, haree katak ita presiza duni artigu ida-ne'e para atu bele garante étiku i prezervasaun ba imparsialidade ba, bainhira ita-nia instrumentus, ita-nia órgauns Estadu sira balu ne'ebé hala'o sira-nia responsabilidade. Tanba ne'e mak ne'e, iha inkompatibilidade ne'e, ita ko'alia liu kona-ba inkompativel ho militares, ho polísias, majistradus i ofisiais de justisa. I ne'e mós ba funsionárius públikus, no ajentes da administrasaun públika, ne'e mós inkompativel. Tanba ne'e mak kuandu sira halo violasaun, sira mós sei aplika lei tuir lei ne'ebé mak iha ona ne'e. Iha definisaun balu ne'ebé importante ne'e, maka ami hakarak tau de'it katak artigu 3 ita haree ba ninia definisoens, iha definisaun balu maka liga liu ba kestaun artes marsiais ne'e, hanesan téknikas fízikas, disiplinas ho fins desportivus ou kulturais. Ida-ne'e ita hakarak ida-ne'e. I sentru klubes, hanesan entidades autorizadas ba hala'o ensinu prátiku. I depois ajentes, ita ko'alia ajentes katak sira ne'ebé mais de 17 anos, ne'ebé ke sira bele halo, sira bele partisipa iha realizasaun atividade desportiva sira-ne'e, ho modalidades artes marsiais ne'ebé mak sira hakarak tuir ba. I ne'e mós ita haree katak perfil de risku, mak ita haree katak ita presiza duni halo kritéria sira-ne'e para hodi identifika situasoens ne'ebé maka risku, atu nune'e ita bele aumenta liu ita-nia supervizaun ba iha prosesu sira-ne'e. Agora, iha prinsípiu fundamentais iha lei ne'e, mak ita ko'alia kona-ba seguransa públika, katak prioridade ba manutensaun orden públika. Segundu, atu kombate komportamentus violentus asosiadus ho artes marsiais. Terseiru, atu prezerva direitu asosiasaun tuir limites legais ne'ebé iha tiha ona. I kuartu, iha prinsípiu apartidarizmu, katak labele sentrus ou klubes ou festil integra ba kualkér forma ou asosiadus ou kualkér forma de partidus ou asosiasoens polítikas ou movimentus polítikus. Depois ida tan maka ita kontinua nafatin atu tau prioridade liu ba iha kestoens desportu, ba iha espíritu desportivu, ba iha artes marsiais ne'e. Agora, iha ne'e, iha kestoens, iha deveres, sin, iha deveres, katak iha deveres ida husi klube sira, maka sira tenke fó hatene kona-ba sira-nia fins loloos ne'e saida, i sira labele integra an ou iha em qualquer forma ba asosiadus ba partidus polítikus, ka asosiasoens, ka movimentus polítikus, i tenke sertifikasaun ba treinadores ne'e kestoens de obrigatóriu, katak tenke obrigatoriamente iha duni treinadores ne'ebé mak sertifikadus. Pois iha ne'e sira tenke garante mós katak ambiente ne'ebé seguru, étiku ba alunu sira hotu, sira tenke rejistu i atualiza sira-nia rejistu sira-ne'e, i tenke respeita mós normas no seguransa Estadu ninian. Deveres ba iha pratikante sira maka sira tenke iha étika, iha uzu de téknikas ne'ebé maka loos, ne'ebé maka sira sei aprova husi órgaun ida ne'ebé haree katak sira uza duni téknikas desportivas ne'ebé maka loos. Depois respeita entre partisipantes, katak respeita malu. Depois tenke iha kondutas ne'ebé maka tuir valores kulturais husi organizasaun ne'e rasik ne'ebé mak iha. I mós uza koñesimentu artes marsiais ne'e para atu halo defeza ba lejítima ba ema ou ba ema ne'ebé mak fraku ou ba sira-nia an kuandu iha situasoens, ita bolu situasoens em perigu, mas la'ós uza para atu prejudika fali ema seluk. Depois, ida-ne'e mós, ne'e sira tenke kumpre deveres ne'ebé maka iha ona, katak sira tenke denunsia sira-nia partisipasaun iha krime tuir lei ne'ebé maka iha. Dever de Estadu, hanesan papél reguladór ba Estadu, maka fiskaliza no prevene prátikas sira, garante seguransa públika no prátika ba artes marsiais, regularmente monitoriza ba ensinu aprendizajen i prátika artes marsiais nian, promove transparénsia, apartidarizmu, hanesan ba seguransa de ensinu, aprendizajen i prátika ba artes marsiais. Iha ne'e ami temi liu de'it kona-ba kestoens de autorizasaun, katak iha ne'e orsida iha órgaun ida ne'ebé mak Estadu orsida harii, governu harii, para depois sei fó autorizasaun kuandu bainhira lei ida-ne'e tama em vigor. Lokais de aprendizajen mós, de prátikas sira-ne'e mós, ita haree depois de halo inspesoens, katak lokais sira-ne'e tenke situadu iha fatin ne'ebé mak labele risku, i fatin ida ne'ebé mak bele ema iha asesu, i tenke tuir duni normas, regras ne'ebé maka regula iha lei ida-ne'e. Iha kestoens de rejistu, ha'u ida-ne'e iha kestoens téknikus detalladus ne'ebé mak iha ona saida, iha ona artigu 11 ne'ebé regula, ne'ebé ita iha rekizitus ba konstituisaun artes marsiais nian, i segundu mós tenke iha rejistu formál. Além de ida-ne'e iha kestoens ida maka ami tau mós kona-ba kualifikasoens ba pratikantes nian, kona-ba avaliasaun psikolójika, nesesidade de avaliasaun saúde mentál fízika, i nia objetivu atu garante katak pratikante ne'e iha kondisoens hodi bele partisipa ho di'ak. Iha ida unidade morál, katak verifika sira-nia antesedentes kriminais, komportamentus étikus, atu asegura katak prátika sira-ne'e realiza ba bens ne'ebé mak loos. I rejistu atualizadu katak hodi fasilita monitorizasaun, komunikasaun iha kazu de emerjénsia ruma. Iha ne'e, iha lei ne'e mós regulariza, iha proposta de lei ne'e regula mós instituisoens rua, komisaun rua ne'ebé maka ninia funsaun katak-katak. Maibé ho objetivu ida de'it atu hakarak kontrola, atu hakarak superviziona, atu hakarak mós dezenvolve artes marsiais ne'e hodi la'o ho di'ak. Primeiru, kriasaun komisaun ida bolu naran Komisaun de Monitorizasaun i Fiskalizasaun ba Artes Marsiais. Ninia responsabilidade prinsipál maka atu monitoriza, fiskaliza no kontrola atividades artes marsiais iha rai-laran. Depois avalia risku kona-ba orden i seguransa públika. Iha fali komisaun ida, mak Komisaun Reguladora ba Desportu, ba Artes Marsiais, nia responsabilidade prinsipál maka haree ba aspetus téknikus, desportivus, formativus i kestoens kulturais. Sertifika mestres i instrutores sira, promove atividades desportivas i kulturais, define normas téknikas no koordena ho federasoens nasionais i internasionais. Atuasoens koordenada ne'e, komisaun rua ne'e servisu hamutuk, hodi nune'e bele hamosu prinsípiu de respeita malu, kestoens de transparénsia i efisiénsia. Ida fali kona-ba autorizasaun, sin, kuandu lei ida-ne'e tama em vigor, maka ita, iha lei ne'e regula katak governu maka iha kompeténsia eskluziva hodi bele konsede, altera ou kansela autorizasoens kona-ba funsionamentu sentrus i klubes artes marsiais ou realizasaun atividades de ensinu, aprendizajen, prátika ou eventus ne'ebé maka relasiona ho artes marsiais ne'e rasik. Importánsia ba be autorizasaun ne'e tanba atu garante kontrolu institusionál, seguransa i legalidade ba operasoens ligadas ho artes marsiais ne'e. Iha ne'e mós define kona-ba sé bainhira artes marsiais sira-ne'e pratika atus ilísitas. Ne'e iha definisaun katak iha, katak kuandu define katak prátika ilísita sira artes marsiais ne'e mosu bainhira ensinu, aprendizajen ka prátika ne'e halo sein autorizasaun, fora ho kondisoens legais, i ne'e mós ou viola ba preskrisaun autoridade kompetente sira-nian. Ne'e, ne'e iha ona kestoens de punisoens, katak kualkér pesoa ne'ebé mak pratika artes marsiais la iha kondisoens, inkorre ho hanesan ne'e mosu ita bele temi hanesan ilegál, ne'e konsekuénsias legais maka bele kestoens de pena ou kestoens de multa ne'ebé maka iha lei ne'e regulariza. I depois iha kestaun importante liu ida maka ami temi kona, iha lei ne'e temi kona-ba, proposta de lei ne'e temi kona-ba responsabilidade kriminál ba organizasaun ne'ebé maka responsavel ne'e. Katak ba asosiasoens, ba ema koletivus ka direitu privadu, ne'ebé ekiparadu ba hanesan, ne'ebé ekiparadu hanesan organizasaun, iha mós bele hetan responsabilidade kriminál ba asoens ne'ebé maka la tuir lei, tuir lei ida-ne'e. Ne'e katak se krime sira ne'ebé maka komete husi órgauns ka reprezentante dirijente organizasaun ne'e, em nome de organizasaun sira-ne'e, mak ne'e konsekuénsia maka organizasaun bele responde ba sansoens kriminais ou bele mós ba multa ou ba kontra kestoens de kontra ordenasoens ou penalidade sira seluk tan. Hanoin ida-ne'e mak kestoens bolu dehan katak kestoens prinsipais ne'ebé maka tau iha, ne'ebé regula iha proposta de lei ida-ne'e, ne'ebé saida ha'u husu autorizasaun ba Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu, ha'u bele entrega ba iha señór ministru, se iha señór ministru desportu, se iha buat ruma atu. Ha'u hanoin se saida se la iha, entaun ha'u hanoin ida-ne'e mak hanesan ami bolu dehan katak sumáriu ne'ebé mak ami hakarak hato'o ba iha distintu deputadu sira kona-ba proposta de lei ida-ne'e. Obrigadu barak. Muito obrigado, senhor ministro. Hodi nune'e ha'u konvida kedas prezidente da Komisaun G, ho relatór, atu hato'o relatóriu paresér ita-boot sira-nian. Obrigadu, Señora Prezidente. Muito boa tarde ba ita. I boa tarde i benvindu ba Exelénsia Ministru sira hotu, i Exelénsia Vise-Ministru. I boa tarde mós ba kolegas distintus i distintas deputadus sira tomak, audiénsias, povu doben Timor-Leste. Ohin Komisaun G hakat dala ida tan mai iha ne'e atu lori aprezenta relatóriu paresér ne'ebé maka Prezidente do Parlamento Nacional baixa tiha ona ba iha Komisaun G atu hamutuk ho membru governu tutela sira, oinsá atu haree kona-ba proposta lei ne'ebé maka aprezenta husi governu mai iha Parlamentu Nasionál. Maibé atu relembra de'it ba kolegas distintus deputadus sira tomak katak proposta lei ba rejime jurídiku prátika artes marsiais, ida-ne'e baixa ba iha Komisaun G, maibé mós sai mós responsabilidade husi Komisaun A i mós Komisaun B. Tanba ida-ne'e maka orsida iha ami-nia relatóriu paresér, ami sita klaru iha ne'e, orsida depois de leitura, depois sei iha apresiasaun husi señores deputadus sira, iha faze jeneralidade, depois de ita hetan tiha aprovasaun, ba faze, ba diskusaun espesialidade, ida-ne'e ami iha ami-nia rekomendasaun mós ami tau katak, ne'e diskusaun ida-ne'e sei hamosu diskusaun konjunta entre komisaun tolu, ami haree katak nia papél ne'e kabe ba komisaun tolu nia área kobertura. Tanba ida-ne'e maka atu habadak tempu, ha'u entrega kedas tempu ba iha kolega deputadu relatór para atu bele halo leitura. Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u kontinua kedas ba relatóriu paresér ne'e. Relatóriu paresér relativu à apreciação inicial da proposta de lei número 24/Sexta Terceira, regime jurídico da prática de artes marciais. Ita kontinua pájina 3. Introdução. A proposta de lei número 24/Sexta Terceira, que aprova o regime jurídico da prática de artes marciais, deu entrada na mesa do Parlamento Nacional no dia 24 de novembro de 2025. A iniciativa apresentada pelo Governo foi admitida e baixou à Comissão da Educação, Juventude, Cultura e Cidadania, Comissão G, no dia 23 de janeiro de 2026, para apreciação inicial e elaboração dos respectivos relatórios e parecer no prazo de 60 dias úteis, ao abrigo do artigo 110 do Regimento do Parlamento Nacional. A proposta de lei baixou também à Comissão A, Assuntos Constitucionais e Justiça, a Comissão A, para emissão de parecer setorial no âmbito das suas competências específicas. Kromi 2, kompeténsias da Komisaun G. No termos da deliberação do Parlamento Nacional número 3/2023, de 5 de julho, alterada pela deliberação do Parlamento Nacional número 5/2023, de 11 de julho, que procede à constituição da Comissão Especializada Permanente e fixa suas competências, Komisaun G considerou-se competente em razão da matéria. No termos da referida deliberação, são as seguintes as áreas de competência da Komisaun G: A, Edukasaun; B, Juventude; C, Formasaun Sívika; D, Kultura, Patrimóniu e Artes; E, Desportu; F, Komunikasaun Sosiál. Atendendo ao objeto do conteúdo material da proposta de lei em análise, não sustinha dúvidas quanto à competência da Komisaun G para sua apreciação, porque enquadra na área do desporto. Designação do relator, nos termos do artigo 32 do Regimento do Parlamento Nacional, foi designado como relator o deputado Mateus da Cruz de Carvalho. Kromi 4, considerações gerais, motivação e oportunidade. Reconhecendo o Governo conforme puder ler da exposição de motivos desta proposta de lei que a prática de artes marciais, que envolve tantos aspectos físicos quanto espirituais e culturais, desempenha um papel importante de formação pessoal e social dos concidadãos, promovendo valores como disciplina, respeito e autocontrole. Constata, porém, que tem observado um crescimento de comportamento de risco e violência, particularmente entre os jovens, o que constitui uma preocupação para a segurança pública e a harmonia social. Refere-se ainda à exposição de motivos da proposta de lei que a presente iniciativa do Governo surge da necessidade de regular o ensino-aprendizagem de prática de artes marciais em Timor-Leste, com o objetivo de assegurar que essas atividades sejam conduzidas de forma segura, responsável e em conformidade com os princípios da ordem pública. Lê-se ainda mais adiante a exposição de motivos que a presente iniciativa legislativa visa estabelecer um quadro jurídico claro que regula a constituição e o funcionamento dos centros e clubes de artes marciais, bem como a formação e a certificação dos seus instrutores. Além disso, procura-se reforçar os mecanismos de prevenção e combate da violência associada a essas práticas, promovendo a segurança dos praticantes e da sociedade em geral. Quinto, enquadramento jurídico constitucional. O objetivo fundamental do Estado da República Democrática de Timor-Leste, nos termos da alínea B do artigo 6º da Constituição da República Democrática de Timor-Leste, garantir e promover os direitos e liberdades fundamentais dos cidadãos e o respeito pelos princípios do Estado de Direito Democrático. O artigo 16, número 1, diz: ainda que todos os cidadãos são iguais perante a lei, gozam dos mesmos direitos e estão sujeitos aos mesmos deveres. O artigo 18, número 2, determina que a criança goza de todos os direitos que lhe são universalmente reconhecidos, bem como todos aqueles que se estejam consagrados em convenções internacionais regularmente ratificadas ou aprovadas pelo Estado. O artigo 19 estabelece, por sua vez, que o Estado promove e encoraja as iniciativas de juventude de consolidação na unidade nacional, na reconstrução, da defesa e desenvolvimento do país, e que o Estado promove, nas medidas das suas possibilidades, a educação e saúde e a formação profissional dos jovens. O artigo 31, sobre a aplicação da lei criminal, particularmente no seu número 2, dispõe que ninguém pode ser julgado e condenado por um acto que não seja qualificado na lei como crime no momento da sua prática. O artigo 43, número 1, determina que todos é garantida a liberdade de associação, desde que não se destine a promover a violência e seja conforme com a lei. No exercício da função executiva do Estado, dispõe a Constituição, nas alíneas B e a C, no número 1 do artigo 115, que é a competência do Governo garantir e gozo dos seus direitos e liberdades fundamentais aos cidadãos e assegurar a ordem pública e a disciplina social. A presente proposta de lei apresentada no Parlamento Nacional ao abrigo da alínea C do número 1 do artigo 97 e da alínea A do número 2 do artigo 115 da Constituição, no seu sendo identificada a norma ao abrigo do qual o Parlamento Nacional legisla sobre esta matéria e materiais a este nível, é possível a integração evocada na alínea número 1 do artigo 55, sobre a reserva legislativa absoluta do Parlamento Nacional, a alínea i do número 2 do artigo 95, direitos, liberdades e garantias, e a alínea a do número 1 do artigo 96, definição dos crimes, penas e medidas de segurança e respectivas pressupostos. A presente proposta de lei vem regular a prática das artes marciais como desporto, que de facto é assumido expressamente que a sua motivação consiste na consolidação das medidas de prevenção e combate às violências das artes marciais, primeiro parágrafo do preâmbulo. Assim, além das partes que tratam de todos os aspectos de licença de autorizações para prática do desporto, da qualificação dos treinadores, licenciamento dos clubes e centros, licenciamento dos lugares de prática do desporto, as entidades reguladoras de desporto e as suas competências, são incluídas matérias relacionadas com a segurança pública, bem como matérias do âmbito da penal, com a criminalização de certas condutas. Portanto, esta iniciativa legislativa é simultaneamente uma lei de organização desportiva, uma lei de segurança pública e uma lei penal criminal. Sexto, contextualização. Política de legislação relacionada com as artes marciais. Número 1, política de legislação do desporto em geral. Número 1.1, quadro legislativo do desporto. A Política Nacional de Desenvolvimento do Desporto, onde estão fixadas a visão e os objetivos do desenvolvimento do desporto, os princípios da política do desporto, as estratégias e as respectivas metas. Não há referências expressas a nenhuma modalidade desportivas. B. Lei Base do Desporto, Lei número 1/2010, de 21 de abril. Com base no princípio da autonomia, da relevância, pelo qual reconhecidas as autonomias das organizações desportivas o seu direito à auto-organização através de estruturas associativas adequadas, assumindo-se as federações desportivas como elementos-chave de uma forma organizativa que garante a ação desportiva e o combate à corrupção. Essa autonomia de exercício no nível mais alto de cada modalidade pelas federações desportivas, que são as pessoas coletivas de direito privado que se constituem sob a forma de associação sem fim lucrativo, englobando praticantes, técnicos, clubes e agrupamentos de clubes. C. Estatuto da Unidade Pública Desportiva das Federações Desportivas. O Estatuto da Unidade Pública Desportiva das Federações Desportivas prevê o conhecimento das federações desportivas como associação de utilidade pública. Este estatuto garante benefícios do Estado, como apoio financeiro e outros. O procedimento de atribuição do Estatuto de Utilidade Pública está tratado no Diploma Ministerial número 40/2020 e de 2 de dezembro. D. Comissão Nacional de Desporto, cuja composição, competência e funcionamento foram definidos através do Decreto-Lei número 60/2022, de 24 de agosto. A CND é um órgão colegial da administração direta em Estado, soberano, mesmo membro do governo responsável pela área de desporto. A CND tem por missão de elaboração de pareceres e recomendações que lhe sejam solicitadas a apresentação de proposta com vista à melhoria do sistema desportivo nacional e exercício das competências que lhe sejam atribuídas. A regulamentação da CND foi aprovada pelo Diploma Ministerial número 61/2022, de 21 de dezembro. 1.2, Quadro Institucional do Desporto. No âmbito da Administração Pública Desportiva, a Lei Base do Desporto institui a CND. É uma entidade que funciona junto do membro do governo responsável pela área do desporto e exerce funções fiscalizadoras e de arbitragem desportiva e de resolução dos litígios de administração e desenvolvimento do desporto, da promoção da saúde dos desportistas e da organização, coordenação das ações de combate à dopagem e à violência do desporto e aos demais desvios ao espírito desportivos. A mesma lei de base do desporto estrutura o mesmo movimento social desportivo, contemplando as seguintes entidades: Confederação de Desporto de Timor-Leste, seguidos pelos Comité Olímpico Nacional de Timor-Leste, Comité Olímpico Paralímpico e Comité Olímpico Especial, e depois pelas federações, seguintes associações e clubes desportivas. A descrição das atribuições e das competências de cada um deste organismo está devidamente feita na referida lei da base de desporto. Número 2, política de legislação das artes Artes Marciais em específico. 2.1 Quadro Legislativo das Artes Marciais. Por causa de violências relacionadas com as artes marciais, estes desportos merecem de um tratamento diferenciado em relação às outras modalidades esportivas e começar em 2008, dois anos depois da crise de 2006 e 2007. Em 2008 foi aprovada a Lei número 10/2008, de 17 de julho, que regulava o exercício das artes marciais, foi a primeira lei que tentar abordar, procurar solucionar o problema da violência. B. Em 2011 foi constituída uma Comissão Reguladora de Artes Marciais pelo Decreto-Lei número 2/2011, 1 de junho, revogada pelo Decreto-Lei número 12/2013, de 2 de abril. C. Em 2017 foi revogada a Lei número 10/2008 e foi aprovada, no seu lugar, a Lei número 5/2017, com o título de Regime Jurídico relativo à prática de artes marciais, rituais, armas brancas, rama ambo e quinta alteração do Código Penal, o qual tem por objeto a regulação do exercício da prática de artes marciais e os respectivos centros, B, regulação da importação, comércio, detenção, posse de utilização das armas brancas, C, a definição da rama ambo como arma proibida, D, a criminalização de condutas que contraem a proibição de rama ambo, bem como das que violam as normas reguladoras de exercício da prática de atividades de artes marciais e da importação, comércio, detenção, posse e utilização das armas brancas e alteração do Código Penal para a parte de respeitante às armas proibidas, F, revogação da Lei número 10/2008, de 17 de julho, que regulava o exercício de artes marciais, e bem assim o Decreto-Lei número 30/2014, de 29 de outubro, que estabelecia o regime jurídico da importação, produção, comércio, posse e utilização das armas brancas. D. Em 2023, foi aprovado o Decreto-Lei número 12/2023, que cria a Comissão Reguladora das Artes Marciais, e revogou o Decreto-Lei número 2/2011, que criou a CRAM e aprovou o seu estatuto, atribuindo à CRAM a missão de regular e fiscalizar o ensino, aprendizagem da prática de artes marciais, numa perspectiva de fortalecimento das artes marciais como atividade esportiva direcionada para o desenvolvimento físico e mental dos indivíduos e, através da sua missão, contribuir para a promoção da cidadania ativa, da inclusão social e da não violência e aprovação dos respectivos estatutos. O quadro legal vigente e o determinado por aqueles dois últimos diplomas legais, que sejam A, Decreto-Lei, Lei número 5/2017, Regime Jurídico Relativo da Prática de Artes Marciais, Rituais, Armas Brancas, Rama Ambo e Quinta Alteração do Código Penal. B, Decreto-Lei número 12/2023, cria a Comissão Reguladora das Artes Marciais. 2.2. Medidas de suspensão e extinção dos grupos de artes marciais. Foram sendo tomadas sucessivas medidas de suspensão e de extinção de grupos de artes marciais por resolução do Governo. Em 2012, a suspensão dos grupos de artes marciais. B, 2013, a extinção dos grupos de artes marciais PSHT, KORKA e Kera Sakti. C, em novembro de 2023, ano que foi criada a nova CRAM, foi novamente instituída a suspensão da prática de artes marciais, que vigora imediatamente sucessivas prorrogações até hoje. A mais recente prorrogação pelo Conselho de Ministros foi feita pela Resolução do Governo número 77/2025, de 17 de dezembro, que aprovou a prorrogação da suspensão até 30 de junho de 2026. D. A suspensão das artes marciais tem sido implementada só para algumas artes marciais e não para as outras, apesar do texto da resolução dizer especificamente ser para a suspensão do ensino de aprendizagem da prática de artes marciais e encerramento temporário de todos os locais e instituições destinados ao ensino e aprendizagem da prática de artes marciais. Em 29 e 30 de junho de 2024, a Federação de Taekwondo organizou um torneio em Dili com o apoio do governo, contando com a participação de 61 atletas. no 12º Jogos Desportivos de CPLP, em junho de 2025, em Dili, houve competições de duas artes marciais, taekwondo e karatê, tendo os atletas timorenses conseguido medalhas em ambas. No Festival do Japão no Timor-Leste, no Festival do Japão no Timor-Leste, no Timor Plaza, em Dili, em setembro de 2025, houve exibição de artes marciais como atletas da Federação de Karatê, Federação de Aikido e da Federação de Judo e da Federação de Shorinji Kempo, e um discurso do Ministro da Juventude, Desporto, Arte e Cultura. Nos SEA Games, em dezembro de 2025, na Tailândia, atletas da delegação de Timor-Leste ganharam medalhas de boxe e de taekwondo. 2.3, quadro institucional das artes marciais. Não há muitas informações publicamente disponíveis sobre o número real de clubes das artes marciais e das, mas as instituições envolvidas nas artes marciais incluem as, segundo informação colhidas de que existem várias federações de modalidades de artes marciais: Federação de Silat de Timor-Leste, Federação de Karatê de Timor-Leste, Federação de Wushu de Timor-Leste, Federação de Judo de Timor-Leste, Federação Muay Thai e MMA de Timor-Leste, Federação de Shorinji Kempo de Timor-Leste, Federação Taekwondo de Timor-Leste, Federação de Aikido de Timor-Leste. Alguns esportes de combate que internacionalmente não costumam ser incluídos dentro de designação artes marciais, como o boxe, são frequentemente agrupados junto com artes marciais no nosso país, pelo que podemos incluir também aqui a Federação Boxe de Amadora de Timor-Leste. Outras artes marciais são ou foram praticadas no nosso país sem estarem organizadas as federações, normalmente em pequenos grupos que podem talvez ser enquadramentos dentro de que a lei base do desporto chama práticas desportivas não formal. Existem em Dili dois grupos de capoeira, subordinados respectivamente às organizações Zungo e Muzenza, como sede no Brasil. Há grupo de treino de Jiu-Jitsu brasileiro de atividade intermitente que funciona frequentemente em ginásio da capital. Existiram há alguns anos grupo de prática de sistema de defesa pessoal israelita Krav Maga, que, entretanto, cessaram atividade por um instrutores terem deixado de resistir em Timor-Leste. Quase toda a gente nas aldeias de Ilimano pratica de tiro com arco tradicional como uma prática ancestral, passada de geração em geração. Em muitas paróquias de igreja de Timor-Leste, há grupos de treino de THS, THM e estilos de Silat católico não afiliado da FESTIL. B. Quanto ao número de clubes e praticantes, um estudo de 2006, portanto, há 20 anos atrás, indicava a existência de 15 a 20 grupos de cerca de 20 mil praticantes registrados em cerca de 90 mil, sem incluir os não registrados. Um outro estudo relevante que 2000 PSHT dizia possuía 30 mil membros e 77, 11 mil e KORKA 20 mil. Ba diretamente pájina 40. 40. 40 ou 49? 40. 49. Kontinuasaun ba iha pájina 49. Pareser setoriál, a Komisaun A. No termo do despaxu do Prezidente do Parlamentu Nasionál, a proposta de lei baixou igualmente à Komisaun A para a emissão do parecer setorial. O parecer setorial da Komisaun A foi produzido e remetido ao Prezidente do Parlamentu Nasionál, tendo sido exarado despaxu para a divisão do apoio plenária para dar seguimento. Sendo verdade que o nosso regimento não dispõe sobre o destino de dar aos pareceres setoriais, a Komisaun G adere, não obstante, juízos em contrário ao entendimento que os pareceres setoriais devem ser remetidos à comissão que trata a iniciativa do título principal, a qual, por sua vez, é anexa ao seu próprio relatório e parecer. A Komisaun G consultou o Prezidente do Parlamentu Nasionál, obtendo também este seu entendimento. O Prezidente do Parlamentu Nasionál está igualmente habilitada pela competência que lhe confere o artigo 200 do Regimento do Parlamentu Nasionál a fazer interpretação à integração das lacunas. de lacunas. A falta de despacho de remessa de parecer da Comissão A e a Comissão G não prejudica esta interpretação. A Comissão G entende também que é pertinente incluir o seu próprio relatório e parecer uma síntese de conclusões e recomendações da Comissão A, o que passa a fazer a seguir. Conclusão da Comissão A. A Comissão A identifica lacunas que deverão ser corrigidas, nomeadamente: A. Vaguidade de conceitos penais e administrativos. B. Desproporcionalidade das sanções e equiparação dívida entre praticantes e instrutores. C. Extensão institucional dos deveres de lealdade e de funcionários públicos, vida privada. D. Proibição absoluta de vínculos com entidades estrangeiras, inviabilizando a filiação em federação internacional reconhecidas. E. Risco de vácua legal devido à caducidade imediata, autorização sem procedimento aprovados. F. Atribuição exclusiva ao Governo da dissolução das associações sem intervenção judicial. G. Omissão do Decreto-Lei número 12/2023 na norma revogatória. H. Influência do período de transição de 90 dias. Apesar das reservas da Comissão A, entende que as questões apontadas devem ser corrigidas durante a discussão na especificidade. Assim, a proposta de lei encontra-se com condições de ser apreciada do plenário com emendas e salvaguardas necessárias para garantir a sua conformidade constitucional e respeitar a liberdade cultural e desportiva. A discussão e votação conjunta. Recomenda-se a discussão da votação na especificidade sejam realizadas de forma conjunta pela Comissão A, B e G, considerando que as competências concorrentes, de modo a assegurar uma abordagem integrada, abrangente e harmoniosa do diploma. B. Revisão de restrição etária. Surge que seja debatida a possibilidade de permitir a participação de menores de 17 anos, desde que devidamente autorizados pelos encarregados de educação, ajustando o regime das práticas educativas, desportivas e culturais, sem comprometer a proteção da juventude. C. Clarificação e conceitos vagos e indeterminados. Recomenda-se, na especialidade, sejam esclarecidos termos como rituais, artigo 3, desordem social, artigo 16, e critérios de gravidade, vários artigos. Conclusões. Tendo apreciado e analisado a proposta de lei, tendo considerado que o quadro legal vigente que regula a organização e funcionamento do sistema desportivo em Timor-Leste, tendo auscultado o Governo na qualidade do proponente da iniciativa, bem como partes interessadas, a Comissão G extrai as seguintes principais conclusões. Impacto dos resultados da política legislativa implementados até hoje. Desde a primeira lei aprovada em 2008 e a criação de CRAM em 2011, ou seja, há mais de 14 anos, não são publicamente conhecidos nem foi apresentado à Comissão G durante as audiências públicas os resultados da implementação da Lei número 10/2008, o trabalho da CRAM. Não são conhecidos o número de clubes e grupos de artes marciais, o número de praticantes das artes marciais, o número de incidentes violentos e clubes ou grupos de artes marciais nelas envolvidos. A CRAM e o Ministério de Tutela não apresentaram à Comissão G uma avaliação do impacto do seu trabalho no sentido de se aferir dele resultou uma diminuição de violência ou não. Também não há dados estatísticos sobre infrações e sanções contraordenacionais aplicadas. Desde a aprovação do Decreto-Lei, desde a aprovação da Lei número 5/2007, há mais de 8 anos, que introduziu sanções contraordenacionais e sanções criminais, não são conhecidos publicamente nem foram apresentados à Comissão G Nomeadamente pelo Ministério da Tutela ou Segurança e Ordem Pública, ao âmbito das audiências públicas, dados estatísticos sobre incidentes de violência, grupos envolvidos nesses incidentes, número de investigações criminais abertas, número de casos levados ao tribunal e eventuais condenações. Pode concluir-se que não foram apresentados no Parlamento Nacional dados com informações cruciais para avaliar os resultados das políticas de legislação em vigor e permitir decidir com conhecimento de causa e decidir medidas de política públicas fundadas em factos. O governo deve melhorar a elaboração das exposições de motivo, incluindo informação disponível para que os deputados compreendam a fundamentação das medidas propostas da iniciativa legislativa e possam exercer o seu escrutínio de decisão com base na melhor e mais atualizadas informações disponíveis. B. Efeito sobre o objeto do título da Lei número 5/2007. Em consequência das revogações propostas da lei, a Lei número 5/2021, esta lei deixa de ser uma lei reguladora do ensino da prática de artes marciais, convertendo-se numa lei meramente criminal, passando a tratar de matérias relacionadas com a armas brancas, nomeadamente importação, comércio, posse, utilização, artigo 11 e 18, B, crimes relativos de rama ambos e outras armas brancas, artigo 19, 23, C, medidas de prevenção e obtenção de provas, artigos 32, 34, e D, uso de força pela polícia, artigo 35 e 40. C, a Comissão Executiva entende que, em razão de terem sido revogados 16 artigos, a Lei de número 5/2007 deveria ser republicada. D, uma lei desportiva ou uma lei de segurança pública. O Governo define claramente que os três objetivos desta proposta de lei, como bem expressos na exposição de motivos, e que são: consolidar as medidas de prevenção e combate à violência nas artes marciais, através da instituição de contraordenações e da criminalização de algumas condutas. Dar mais ênfase à fiscalização e acompanhamento para assegurar o respeito pelas posições condizentes e comportamentos não violentos e observância de condutas éticas apropriadas. Diminuir e, eventualmente, eliminar a associação e ligação entre grupos de artes marciais e partidos políticos. Esses três objetivos fazem dela uma lei maioritariamente de segurança e ordem públicas. Não bastasse a declaração expressa dos seus objetos de intenção legislativa e ainda conformidade pelo facto de mais assinaturas da proposta de lei, o Ministro do Interior, por ser o Ministro do Desporto, Arte e Cultura. Apesar disso, a proposta de lei ultrapassa o âmbito dos seus objetivos de entrar no campo de regulação de matéria desportivas. A Comissão Executiva entende que o Parlamento Nacional deve ponderar com o cuidado que a matéria exige, se não seria melhor opção legislativa, em vista da política prosseguida pelo Governo, consagrar esta lei apenas a matéria de segurança e ordem pública e retirar dela a matéria desportiva. E, subsequentemente aos que acima se acaba de dizer, deve ser a reapreciar em sede de especialidade a norma inicial do modo de centrar-se o objeto de diploma naquilo que são os seus principais objetivos, bem como já referida questão de algumas definições essenciais, por forma de garantir maior precisão jurídica e evitar interpretações ambíguas. F, conflito entre lei de base do desporto e esta proposta de lei. O movimento associativo de desporto, como já foi descrito no presente relatório, estabelece a pirâmide das organizações desportivas, incluindo as federações desportivas e os clubes desportivos. As federações desportivas, como é o caso das federações das modalidades de artes marciais, têm as suas competências claramente definidas na lei base do desporto. A proposta de lei prevê a criação de duas comissões com poderes reguladores e fiscalização, embora a existência dessa comissão não seja algo novo, pois a CRAM já existe de 2011 e a atribuição é esta de funções reguladoras das modalidades esportivas esvazia e interfere com as funções naturais das federações esportivas, cuja atribuição está definida no artigo 23 da Lei de Base do Desporto e cria uma sobreposição de órgãos reguladoras. Parece-nos que não é boa medida. Da mesma matéria que entendemos não ser boa medida, por exemplo, a criação de uma comissão reguladora de futebol e sobrepor-se à Federação de Futebol de Timor-Leste. A CMFAM, sim, poderia de mantida na medida que tem funções maioritariamente relacionadas com monitorização e prevenção da violência e da perturbação da ordem pública. G, artes marciais e partidos políticos. Apesar de um dos objetivos proclamados que é ser de que a prática de artes marciais se mantenha desvinculada de partidos políticos ou movimentos de cunhos políticos, a única medida destinada ao atingimento desse objetivo não parece possuir idoneidade necessária para esse fim. É um mero enunciado programático. Não nos parece que a medida prevista na proposta de lei seja suficiente ou adequada para dar resposta a esta questão. H, tratamento diferenciado da FSTI. A segregação da FSTI, feita por via de sua inclusão no artigo das definições, é desnecessária, na medida que, sendo uma federação, as suas atribuições já não definidas na Lei de Base do Desporto e as suas atribuições enquanto federação são iguais às federações das outras modalidades de artes marciais. Por outro lado, a imposição de fiscalizar as contas da FSTI e não das outras federações não está justificada por ser interpretada como uma discriminação. Pelo princípio da igualdade e não discriminação, todas as federações deveriam ter suas contas fiscalizadas. Ademais, os deveres e as competências de fiscalização da federação estão previstos na Lei de Base do Desporto. Esta lei possui disposições sobre ética e justiça desportiva destinada a punir, entre outros, a violência e a corrupção e a xenofobia e as outras formas de discriminação negativas. Tem um artigo especialmente dedicado à luta contra a violência e a tolerância racial e étnica, e um artigo dedicado ao combate à corrupção. I, proibição da prática de artes marciais a menores de 17 anos. Esta proibição pode pôr em causa em direito das crianças consagrado na Convenção sobre os Direitos das Crianças. Por outro lado, como acontece em qualquer desporto, a prática tem que começar na idade da infância para um atleta poder dominar as técnicas da sua modalidade, atingir o máximo das suas potencialidades pessoais e ter qualidade para participar em competições. Acrescenta-se ainda que nas idades mais tenras que se pode incutir nas crianças o espírito de disciplina e valores éticos e morais que são muito próprios das artes marciais. Além disso, há competições que são abertas das pessoas até 17 anos. É o caso dos Jogos Esportivos da CPLP. Se esta medida fosse aprovada, Timor-Leste deixaria de competir nas artes marciais nos Jogos Desportivos da CPLP. Continua. J, designado vínculo da subordinação da organização entidades estrangeiras. Muitas modalidades de artes marciais têm o estatuto de modalidades internacionais e olímpicas, regidas por organizações de âmbito mundial e com os seus capítulos regionais e continentais. Essas federações internacionais são as entidades reguladoras mundiais das várias modalidades de artes marciais, como, por exemplo, o judo, o karatê e o taekwondo. São elas que definem as normas e exercem o poder de certificação dos treinadores e árbitros. É como acontece com o futebol, por exemplo, onde temos a FIFA e as organizações regionais. Por isso, é preciso ter uma atenção como se poderá interpretar o conceito de vínculo subordinação e a organização ou entidades estrangeiras, para não pôr em causa o direito de as nossas federações nacionais que filiarem em federações internacionais da sua modalidade. No caso das artes marciais, há de ainda considerar uma particularidade que lhes é específica, a qual o conhecimento, respeito da reverência aos grandes mestres e a ligação ao país berço da arte marcial. K, a proibição da prática de artes marciais por certas categorias profissionais. A Comissão exige compreende que o caso da proibição, por exemplo, de polícias, e essa é uma medida para combater a falta de imparcialidade de agente da prática da polícia na investigação de casos de violência envolvendo praticantes de artes marciais. De facto, alguns estudos indicaram que a participação dos polícias no GAM conduziu à insuficiência à aplicação de lei, potenciais conflitos de interesse e comportamento de imparcialidade. Mas também a verdade, e os estudos relevam que a taxa de casos de violência relacionada com os praticantes de artes marciais é muito baixa com a comparação com outros casos de violência. Este, um estudo de 2019 da Fundação Mahin releva que apenas 4% dos polícias disseram que os GAM eram a maior ameaça nas suas comunidades. Porém, a medida proposta da lei causa sérias dúvidas quanto à sua constitucionalidade e parece não preencher os requisitos do artigo 24 da Constituição. Além disso, a imparcialidade profissionais e ou funcionais são tratadas e estão, de facto, tratadas, não respectivos estatutos de cada uma dessas categorias, as quais é importante reconhecer, contemplam também medidas de blindagem para os casos de suspensão e impedimento. Por exemplo, um juiz que seja membro de um clube de artes marciais não pode julgar um caso em que seja réu ou vítima um membro do seu clube. Assim também a polícia que seja membro de um clube de artes marciais deve ser afastado da investigação, no caso é que estejam envolvidos membros do seu clube. Assim, parece que a medida excessiva, desproporcional. Continua. Continua. E a caducidade imediata das autorizações vigentes, com a entrada em vigor da nova lei, vai significar uma paralisação de todas as atividades de artes marciais por longos meses, pois haverá que aguardar a entrada em funcionamento das duas comissões e o processamento das licenças. Isto significa a proibição de prática desportiva, de participação em competições nacionais e internacionais. M, falta de reconhecimento do papel social dos grupos de artes marciais. Embora reconhecendo que este assunto está fora do âmbito da presente proposta de lei, a Comissão ZG gostaria de constatar que, desde começamos a lidar com medidas para prevenir e combater a violência associada aos GAM há já 18 anos, há uma ausência notável de medidas de reconhecimento do papel social que esses grupos podem exercer e muitos dos quais exercem. Encorajando-os ou incentivando-os, por exemplo, em iniciativas e projetos de apoios às suas comunidades. É preciso que o governo promova a iniciativa de reconhecimento e aproveitamento do potencial dos GAM como agentes da paz, de Coesão Comunitária e de Solidariedade Social, além de clubes desportivos que são. A este propósito, vale a pena referir que a Lei de Bases do Desporto estabelece a dever de o Estado incentivar todas as associações e organismos no âmbito do desporto, a encorajar e a apoiar os movimentos e as iniciativas em valor do espírito desportivo e da tolerância, bem como projetos educativos e sociais. Número 3 do artigo 33. 12, parecer. Número 1, tendo em atenção que é o objeto da discussão na generalidade incide sobre os princípios e o sistema das iniciativas da lei, artigo 105 do Regimento do Parlamento Nacional. A Comissão G é de parecer que a presente proposta de lei reúne condições para ser aprovada em plenária na generalidade, pois não se verifica nenhuma causa em matéria dos princípios a sistema nela adotados que pudesse ser invocada para conduzir à sua rejeição na votação respetiva. Número 2, é igualmente parecer da Comissão G que, não obstante a sua aprovação na generalidade, a proposta de lei, conforme ficou evidenciado, quer na apreciação e conclusões deste relatório, quer nas recomendações da Comissão A, esta proposta de lei carecerá de alterações na fase de especialidade para os propósitos e fins já devidamente indicados. Romano 13, aprovação. A Comissão G observou, na elaboração e votação do presente relatório e parecer, as disposições do artigo 34 do Regimento do Parlamento Nacional, designadamente o número 1, quanto ao seu conteúdo, na medida do possível, o número 2, quanto ao formulário, o número 4, quanto à iniciativa e responsabilidade do relatório, e o número 5, quanto ao objeto da votação. O presente relatório e parecer foi discutido na reunião do dia 25 de março de 2026, tendo sido aprovado com quatro votos a favor, zero votos contra e duas abstenções. Parlamento Nacional, 25 de março de 2026. O presidente da Comissão G, Armando Lopes, e o relator, Gabriel Soares. Señora Prezidente do Parlamentu Nasionál, i obrigadu ba kolega relatór i distintus i distintas deputadus, señores membrus do governu, audiénsias, povu doben Timor-Leste, ida-ne'e maka ami-nia relatóriu paresér, ne'ebé halo leitura tiha ona i tempu tuirmai ami entrega fila fali ba Prezidente do Parlamentu para atu bele prezide ita-nia kontinuasaun kona-ba apresiasaun ba relatóriu ida-ne'e. Tempu ami fó fila fali ba ita-boot. Muito obrigado, senhor presidente da comissão relator. Husu para ita-boot sira fila hikas ba fatin. Distintus deputadus, oras indika 13:18. Ne'ebé ha'u husu fali autorizasaun, ita bele estende to'o votasaun na jeneralidade. Se la iha objesaun, para loraik ita bele halo ita-nia servisu seluk. Ne'ebé ha'u loke ba intervensaun dos senhores deputados, iha ona rejistu senhora deputada Virgínia Anabelo. Obrigada, señora Prezidente. Boa tarde ba ita-boot, ba ministru na'in-rua, vise-ministru sira, mós ba kolegas deputadu sira hotu, mós ba audiénsia sira hotu. Em primeiru, ha'u hakarak apresia tebes ba Komisaun G, ba ita-boot sira-nia relatóriu i paresér iha diskusaun ba iha jeneralidade ninian. Parabéns mós ba Komisaun A ho Komisaun B ne'ebé fó ninia paresér, ke forte tebetebes. Tanba depois de rona leitura i lee mós iha dokumentus liuliu ba iha konkluzoens, ke Komisaun G deteta buat lubuk ida iha ne'ebá ke presiza tau atensaun iha diskusaun iha espesialidade. Tanba no fim, ha'u lakohi ke hamosu fali interpretasaun ida ke lori fali ita hotu-hotu nia hanoin, hodi hatete katak arte marsiais ne'e buat ida ke perigozu tebetebes, buat ida ke liga ho seguransa ka ho orden públika, ita halakon tiha buat ida desportivu nian. Ne'ebé ha'u hanoin tenke ter kuidadu ho ida-ne'ebá, liuliu bainhira tama iha diskusaun espesialidade. Tanba buat barak ke Komisaun G identifika iha ne'e, ke ha'u haree bele mós hamosu sobrepozisaun, tanba iha dekretu rejime jurídiku ida-ne'e, bele hamosu tan komisões ho podér reguladór ho fiskalizasaun ke hanesan ho lei sira ne'ebé em vigor ona. Ne'ebé tenke haree ho kuidadu ba asuntu sira hanesan ida-ne'e. Saida mak Komisaun G ho Komisaun A, ho Komisaun B deteta, ne'e nesesidade tebes ke governu tenke toma mós konsiderasaun ba saida mak sira hetan. Liuliu bainhira ita liga ba proposta de lei ba regime jurídico da prática de arte marciais. Arte marsiais rasik ne'e la'ós buat aat ida. Maibé komu nia ita sempre liga idéntiku ho violasaun, entaun rejime jurídiku ne'e atu regula liu fali ba buat ida seguransa ne'e. Nune'e mós bainhira ita liga ba idade ne'ebé mak atu bele tama iha arte marsiais tuir proposta de lei ida-ne'e mós, ha'u haree 17 anos, ke depois bele proibe partisipasaun ema nian ba iha fali kompetisaun ba jogu desportivu sira seluk, ba CPLP, ba iha modalidade sira seluk ne'ebé ke Timor-Leste daudaun ne'e kompete hela daudaun, ou tama hela iha asuntu sira hanesan ida-ne'e. Ne'ebé, parabéns dala ida tan ba Komisaun G, ha'u espera iha diskusaun iha espesialidade, bele haree ho kuidadu ho governu para depois labele halakon tiha, hamosu fali interpretasaun seluk ida ke depois halakon tiha modalidade, halakon tiha espíritu husi arte marsiais ne'e, loloos mak ida hanusá. Hanoin ida-ne'e de'it, Señora Prezidente, ha'u-nia komentáriu. Obrigada. Tuirmai, ha'u fó tempu ba señór deputadu Florentino Ximenes. Obrigadu. Prezidente do Parlamentu Nasionál, komponente meza, distintas, distintus deputadus sira hotu, Ministru Interiór, Ministru Desportu, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, povu doben Timor-Leste, Maubere, Buibere. Organizasaun arte marsiais ne'e murni desportu. Maibé polítiku sira mak politiza. Señór sira-nia hanoin ne'e oinsá loos? Uluk arte marsiais ne'e la'o di'ak hela, i la'o di'ak hela. Tanba sá nonu governu ne'e mai hanesan loos arte marsiais ne'e mak impede hela nonu governu ida-ne'e nia ukun, hodi hola desizaun sei pihak de'it, kaer taka tiha, agora lei ida-ne'e mosu fila fali mai. Besik ona eleisaun, halo finje atu loke fali. Ita-nia hakarak ne'e saida loos? Husu ba públiku tomak ita hotu para ona ho polítika, polítiku ida han tohu ne'e. Uza han tiha nia midar, ita soe tiha nia sos. Haree haluhan tiha. Porke ita hotu tenke hateke katak arte marsiais ne'e organizasaun desportu, i ema hotu iha Timor ne'e iha direitu atu halo sira-nia atividade. Tanba ne'e para ona ho ita-nia kemunafikan sira-ne'e, saida mak loos, ida-ne'e mak ita halo. Obrigadu wa'in. De seguida, o senhor deputado António Verdial. Senhor Prezidente, muitíssimo obrigadu. Depois de rona didi'ak, atentu tebetebes ba relatóriu paresér ne'ebé aprezenta husi Komisaun G, ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura, sidadania. Na kualidade hanesan deputadu ne'ebé haknaar an iha Komisaun A, ne'ebé trata asuntus konstitusionais no justisa, ha'u atu hateten de'it katak paresér setoriál ne'ebé hato'o husi Komisaun A ne'e klaru tebetebes. Ha'u husu de'it ba komisões ne'ebé atu partisipa iha debate espesialidade ne'ebé husu husi Komisaun G, husu atu asuntu ne'e trata ho konjuntiva, Komisaun A, B, no G, ne'ebé konvida husi Komisaun G rasik, ha'u atu hatete de'it katak asuntu ne'ebé dekreta husi Komisaun A rasik ne'e importantísimu tebetebes, no mós tanba ba nia rekomendasaun sira-ne'e presiza ita lee halo didi'ak, atentu, hodi futuramente bele hamosu lei ida ne'ebé kualidade, atu nune'e bele uza iha ita-nia Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Konkluzaun ne'ebé mak to'o husi Komisaun A, kona-ba impaktu no rezultadu husi polítika i no lejizlasaun implementadu to'o ba ohin loron. Ida-ne'e ha'u lalika esplika, tanba iha ne'e ami esplika klaru loos ona, ne'e ha'u husu atu ita lee didi'ak. I depois ida fali mak kona-ba efeitus kona-ba o objetivo e título da Lei número 5/2017. Ne'e mós klaru. I ami hamosu pergunta, uma lei desportiva ou uma lei de segurança pública? Fila fali ba ita hotu atu responde. Nune'e mós konflitu entre lei de base do desporto e esta proposta de lei, klaru iha ne'ebá. Artes marsiais e partidos políticos, favór ita estuda halo di'ak, atu nune'e ita bele hatuur sasán sira-nia dalan, atu nune'e labele oportuna fali ba polítiku sira atu uza fali arte marsiais hodi politiza, hodi hamosu situasaun no kondisaun sira ne'ebé mak depois dehan katak arte marsiais mak la di'ak de'it, maibé polítiku na'in sira hakarak uza hela membru arte marsiais hodi bele haboot ita-nia instrumentu polítiku. Ne'e, na kualidade hanesan deputadu, ha'u ema ida ke ko'alia ba loos, mai loos, tanba ha'u la iha konflitu ba interese ba buat sira-ne'e. I depois ida fali, ha'u rona informasaun horisehik iha ha'u-nia bankada, dehan katak KRAM ne'e tenke hela iha Festil ne'e okos. Lalika resposta, tanba nanti ita sei debate iha espesialidade. I ha'u pesoalmente ha'u hatete, buat ida KRAM ne'e Estadu nia instrumentu ida, hanesan bá hela fali Festil ne'e okos. Liafuan seluk ha'u la iha, ha'u husu de'it atu iha debate espesialidade, ita hotu tenke atentu, atu nune'e bele hatuur instrumentu ida, nune'e bele regulariza situasaun ne'e, ho objetivu kria kondisoens ne'ebé favoráveis, oportuna biban ba governu, hodi halo dezenvolvimentu ba rai ida-ne'e. La iha liafuan seluk. Muitísimu obrigadu. Tuirmai, señór deputadu Antoninho Bianco. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u hanoin, ha'u hakarak husu de'it, proposta lei ne'e elabora tuir referénsia nasaun ne'ebé? ASEAN nian ka, CPLP nian ka, ho parte ne'ebé? Tanba ita tenke halo lei, ita ho referénsia. Ne'ebé estudu ida ita-boot sira halo ne'e, nia referénsia ne'e, tendénsia ne'ebé nian? ASEAN nian ka, iha Áfrika nian ka, Europa nian ka, ou konjuga ho ideia sira ne'ebé ke di'ak nian? Ou ita halo tuir ita-nia hakarak de'it? Tanba referénsia la iha ne'e, tuir ita-nia hakarak ne'e, la kleur muda ida-ne'e, la kleur muda ida-ne'e, la kleur muda ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, ita-boot sira asesór barak ne'e, governu tolu kedan, membru governu barak hela, ne'ebé asesór mós internasionál barak, ha'u hakarak husu pergunta ida-ne'e. Klaru katak organizasaun ne'ebé de'it, Estadu mós por lei, organizasaun saida de'it por lei. Kualkér lei ne'e maka ne'e estabelese regras kona-ba iha direitu, iha devér. Iha direitu, devér. Agora kestaun ne'e tanba direitu, devér ne'e mak la klaru ka durante ne'e, ou saida mak la klaru? Porque dala ruma kondena tun sa'e, tun sa'e de'it. Ne'e mai lae. Ha'u hakarak husu ida-ne'e de'it agora. Será que ida-ne'e, lei ne'e halo melloramentu buat ne'ebé ke la laek, ou ida ne'ebé mak di'ak? Tanba ita ko'alia barak-barak ne'e, ohin ha'u akompaña ministru ko'alia hodi aspetu ida-ne'e, ida-ne'e. Maibé ha'u hakarak hatene loos be, karik halo lei ne'e, la'en di'ak, maibé la kleur labele por lei tiha, depois por dekretu-lei halo fali oin seluk, por despaxu halo fali oin seluk, ida-ne'e mak ita dehan ladún klaru ne'e. Ita tau lei porque garante seguransa jurídiku. Ita harii organizasaun hodi garante seguransa jurídiku. Para labele halo ida-ne'e, depois halo fali ida seluk. I depois ba ministériu ida-ne'e, ba tribunál hatete buat seluk. Ba Ministériu Públiku hatete buat seluk. Ba governu ida hatete buat seluk. Entaun, seguransa jurídiku ladún klaru. Ne'ebé ha'u fiar katak kualkér organizasaun ne'ebé mak harii, nia objetivu ne'e di'ak ba nasaun. Naran katak ida implementadór lei sira de'it maka tenke hatene katak asegura ema nia direitu mak ne'e, ema nia devér mak ne'e. Entaun, mak ne'e ha'u-nia hanoin mak ne'e, ha'u hein katak proposta ne'e mai husi governu, governu mak tenke mai hatán artigu por artigu i justifika filozofia kada artigu ne'e. Labele mai tanba kestaun ida mai, depois dun fali asesór mak mai hatán fali, ida sira, entaun ne'e ulfat mar. Maibé ami diskusaun ne'e, mai diskusaun fali asesór sira fali. Asesór malae sira balu la entende tan, entaun mak ne'e, tanba nia la toman tan kona-ba arte marsiais, nia mai halo diskusaun fali arte marsiais ne'e. Ne'ebé ha'u ne'e, ne'ebé membru governu sira mós tenke mai preparadu para atu diskusaun espesialidade, para halo klaru kedan. Ne'e para aban-bainrua ne'e implementasaun dehan, oh, lei mak fraku. Oh, ida-ne'e lei ne'e hanesan ne'e. Polísia bá atua dehan lei mak la fó dalan, i depois bá Ministériu Públiku hatete fali sira-ne'e, bá fali tribunál hatete fali sira-ne'e. Entaun ita hanesan soe ba malu de'it. Prontu, ha'u hein katak iha diskusaun espesialidade, maibé antes de ne'e, ha'u hakarak referénsia lei ne'e, ita-boot sira elabora hosi referénsia hosi ne'ebé. Obrigadu barak. De seguida, o senhor deputado Patrocínio dos Reis. Obrigadu, señora Prezidente. Boa tarde, ita-boot, komponente da meza, distintus e distintas deputadus, deputadas sira, Sua Exeléncia, senhores membros do governo, públiku tomak, boa tarde. Se ita haree husi konkluzaun ba relatóriu paresér Komisaun G nian, ne'e hatete momoos, proposta de lei ne'e reúne kondisoens para atu bele hetan apresiasaun i aprovasaun iha jeneralidade. Ne'e primeiru. Segundu, proposta de lei ne'e, ha'u hanoin karik governu halo referénsias ba realidade iha Timor. Ne'e bele karik, referénsias ne'e maka realidade ne'ebé iha Timor. Agora, ha'u hanoin rekomendasaun sira ohin ne'e diskutivel duni para ita atu halo duni diskusaun ida iha kuidadu, iha espesialidade tanba, de facto, ita iha situasaun rua iha ne'e. Iha situasaun ida, maka ita atu haree arte marsiais nu'udar organizasaun desportivas. Klaru, ne'e arte marsiais sira hotu, sira define sira-nia an nu'udar nune'e. Iha situasaun seluk, maka ita mós, se ita dehan munafik, se ita nu'udar polítiku, nu'udar reprezentante dos povu, la rekoñese dehan katak ita iha duni realidade ne'ebé iha duni problemas ho komportamentus de atividades ita-nia maluk sidadaun sira ne'ebé enkuadra an iha organizasaun sira hanesan ohin ita temi ne'e, ne'e mak ita dehan ita munafik. La iha realidade nu'udar reprezentante do povu, nu'udar polítiku iha ne'e, ita nu'udar Estadu tenke iha duni mekanizmu atu impoin regras ba kualkér organizasaun ne'ebé eziste. Konstituisaun rasik hatete katak ema hotu-hotu liberdade, iha liberdade atu asosia sira-nia an iha kualkér organizasaun, mas asosiasaun sira-ne'e tenke regula por lei. I sé mak iha kompeténsia atu halo lejizlasaun ida-ne'e, Parlamentu Nasionál tenke halo. I ohin ha'u rona dehan katak afinál, durante ne'e, perturbasoens públikas buat hotu-hotu ne'ebé akontese ne'e, afinál polítiku sira mak halo. Mas ha'u hakarak deklara iha ne'e, pelumenus forsa polítika ne'ebé ha'u pertense ba, ne'e la instrumentaliza nein grupu ida para atu halo perturbasaun de públiku. Ne'ebé, Kuidadu ho intervensaun sira hanesan ne'e. Di'ak liu, mai ita hotu haree katak ne'e asuntu Estadu, asuntu nasaun nian, ne'ebé ita hotu-hotu iha responsabilidade atu fó solusaun, mai ita diskute ho didi'ak, haree ho responsabilidade, para depois ita prodús buat ida di'ak para atu rai ba ida-ne'e. Ita mai fali mesak polítiku de'it mak iha ne'e, dehan polítiku sira maka bá instrumentaliza, politiza, afinál, ita foin deskobre, mas ha'u hakarak dala ida tan atu fó-hatene iha ne'e ba públiku katak forsa polítika ida ne'ebé ha'u pertense ba, la iha nein hanoin atu instrumentaliza ka politiza nein grupu ida ba halo perturbasaun ka ninia komportamentu sira atu perturba orden públika, orden sosiál. Ne'ebé, ita diskute duni ho di'ak para depois bele haree orienta didi'ak tanba iha hanesan ohin ha'u dehan situasaun rua ne'e. Ida, oinsá maka organizasaun sira-ne'e atu dezenvolve sira-nia an ba atividade desportiva sira, mas ida seluk mós ita tenke realístiku atu halo nu'usá mak bele hatuur normas atu regulariza komportamentus das organizações sira ne'ebé para bele komporta iha sosiedade nu'udar sidadaun Timor-Leste ne'ebé iha responsabilidade no iha sentidu de pertense ba Estadu, ba pás, ba hakmatek, ba buat ba Estadu nian. Obrigadu. Deputadus, ita sei iha tan intervensaun ida, ita sei vota dala rua, jeneralidade, no mós atu hatún fali ba komisaun. Ne'ebé ita kontinua, ou orsida tuku 3 mak mai fali? Kontinua. Ha'u espera que o senhor deputado Luís Caldeira é o último a intervir. Ne'ebé ha'u fó tempu ba senhor deputado Luís Caldeira. Di'ak, obrigadu, Prezidente. Respeitu ba ita-boot, vise na'in-rua, ho sekretáriu, sekretária, Señór Exelénsia Ministru, todos caros distintus deputadus sira hotu. Ne'e arte marsiais ne'e arte sistema de defeza ne'ebé treinu la ho armas, atu ho treinu fíziku nian, atu hodi forma ema ne'ebé sai kualidade no útil ba nasaun. La'ós atu hodi kria problema ba nasaun. Ne'ebé nia benefísiu ne'e, em princípio, fó ema ne'ebé halo treinu ne'e atu sai ema ne'ebé di'ak liután. Hodi redús iha saúde mentál, nia bele aumenta nia fíziku ne'ebé di'ak, nia mentál ne'ebé di'ak, no mós iha nia konsentrasaun ba servisu ne'e bele di'ak liután. Iha fíziku, iha mós, iha filozofia, iha valores de éticas, depois respeitu, lealdade i korajen. Tanba ne'e maka treinu ne'e atu tau mós iha lei ne'e, presiza mós iha mós kombinasaun ho teoria. Edukasaun sívika ne'e importante mós iha treinu ba arte marsiais sira-ne'e. No mós edukasaun i étika morál mós tenke tau mós iha ne'ebá. Relijiaun mós tenke tama hotu iha treinu ne'e. Atu nune'e hodi iha duni forma ema, atu sai duni ema, la'ós forma ema, atu hodi kria fali inimigu ba iha ema seluk. No mós tenke haree mós ba nia idade. I depois tenke hetan mós koñesimentu hosi inan-aman, labarik ida atu bá treinu, nia mós tenke hetan koñesimentu hosi nia inan-aman. Ne'e para halo arte marsiais ne'ebé iha Timor ne'e atu hodi kria dame no pás. La'ós atu hodi kria konflitu. Ne'ebé arte marsiais sira-ne'e tenke ser iha Edukasaun sívika tenke maka'as, nia nasionalidade ba nasaun ida-ne'e mak tenke forte. Ne'ebé tenke lei ne'e, lei ida ne'ebé fó duni benefísiu duni ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé tuir arte marsiais ne'e, maibé lebe di'ak liután ne'e ba ita-nia, útil ba ita-nia nasaun. Forsa ida atu hodi halo dezenvolvimentu ba nasaun ida-ne'e, ba rai doben ida-ne'e. Jadi ita labele haree arte marsiais ne'e hanesan konflitu, hanesan parte ida atu destroi nasaun ne'e, labele. Tenke haree hanesan benefísiu ba nasaun rai doben ida-ne'e. Ida-ne'e mak importante. Ne'ebé labele utiliza fali arte marsiais ne'e sai hanesan saida forsa partidu nian, labele. Arte marsiais hamriik nia independente. Partidu é partidu. Ida-ne'e mak ita tenke tau loloos sasán iha nia fatin loloos. Obrigadu. Distintus deputadus, ha'u ohin ha'u anúnsiu, ha'u taka tiha ona, maibé ha'u husu para distintus deputadus sira lee espozisaun de motivus, está klaru saida mak sai fundamentu ita atu halo lei ne'e. Ali está claríssimo. Hanesan portugés karik hatete, não misture alhos e bugalhos. Ne'e para ita hotu hatuur. Preokupasaun ita-boot sira-nian é válidu, mas sei iha faze tuirmai. Na espesialidade hadi'a o que não está bem. Está bem, senhores deputados? Ita atu dada bá, dada mai, agora ita orsida provoka malu. Ne'ebé ha'u espera katak masa Quaresma, kalma, ita rezolve situasaun. Molok atu hakat ba oin, ha'u fó pedidu pontu de orden, señór deputadu Domingos Augusto. Obrigadu ba tempu. Ha'u atu hato'o de'it sujestaun ba meza. Ida-ne'e iha faze jeneralidade. Ne'ebé ha'u husu ba señores deputadu sira, prepara ita-nia argumentu sira, para depois ita hato'o iha espesialidade. Ne'e primeiru. Segundu, lei ne'e ha'u hanoin importante tebes. Atu akumula preokupasaun señores deputadu sira hotu nian. Diskusaun ba espesialidade ne'e di'ak liu tau iha plenária, tau iha sala ida-ne'e. Para komisaun tolu nia membru sira partisipa, i distintu deputadu sira ne'ebé mak iha hanoin ruma karik, opiniaun ruma karik atu akresenta tan, atu hariku tan lei ida-ne'e, bele mós partisipa. Ne'ebé ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigadu. Atu aproveita informa mós katak ami Komisaun B, 3 horas ami iha audiénsia ho MNEK. Obrigadu. Ha'u mós tuku 2 iha ajenda, ne'ebé ha'u tetu ida-ne'ebá, ita sei ne'e. Ha'u ohin taka ona rejistus. Señór Ministru, ha'u hanoin ida-ne'e debate na generalidade que tem a ligação com a estrutura da lei e a própria comissão mós hatete katak está em condições de ser votado iha Parlamentu, iha plenária, na generalidade. Tanba ha'u haree ba natureza das intervenções, señór Ministru bele prepara para hatán iha espesialidade. Tanba ita iha faze de espesialidade. Ne'ebé ha'u konvida distintus deputadus, ita prepara ba vota na generalidade. Prepara os cartões, distintos deputados. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Já tá? Muito obrigado. Logo. Logo. Declaração de voto na generalidade não tem. Não. A lei, veja o regimento. Veja o regimento, tá bem? Votação na generalidade ba lei arte marciais, a favor 38, contra 0, abstenção 16. Ne'ebé pasa na generalidade. Husu ba distintus deputadus, tanba ida-ne'e mexe com direitos do cidadão, ha'u husu para ita vota atu hatún ba komisaun fila fali. Estamos na votação, distintos deputados. Ponto de ordem depois. Prepara cartão ba votação. Quem vota a favor, contra, atu hatún fila fali ba komisaun. Prepara cartão ba vota. Halo favór. Hatún ba Komisaun G. Não querem votar, ha'u tau ba abstensaun. Ne'ebé, muito obrigado. Rezultadu da votasaun atu hatún fali ba Komisaun G, ho Komisaun B, ho Komisaun A, a favor 39, kontra 3, abstensaun 2. Ne'ebé lei ne'e hatún fali ba Komisaun G. Entretantu, iha chamada de atensaun ida ligadu ho relatóriu setoriál mós husu, tanba essência da matéria, ne'ebé ha'u husu para komisaun sira halo debate na espesialidade hamutuk, sem direito a voto, só Komisaun G mak vota. Ne'ebé dala ida tan fó ba ita-boot sira, labele iha komisaun eventuál, eventuál nia prosesu oin seluk. Ne'ebé importante duni lei ne'e, maibé ha'u hatún ho direitu de votu ba Komisaun G. Enkuantu ke Komisaun A i Komisaun B tanba ita axa katak liga ho seguransa, ha'u fó liberdade ida-ne'e para atu debate hamutuk. Mas iha Dili. Ne'ebé dala ida tan, distintus deputadus, muito obrigado pela atenção. Iha pedidu pontu de ordem, ha'u fó ba deputadu Natalino dos Santos. Sin, obrigadu, señora Prezidente. Ohin ha'u foti liman hakarak ko'alia asuntus balu importante, mas la fó. Agora ha'u hakarak halo pontu de ordem. Primeiru, señora Prezidente, antes de baixa, ohin plenária husu lei ne'e importante tebetebes. Lei ida-ne'e ha'u konsidera tanba ne'e maka ami-nia rekomendasoens ne'e debate konjuntu entre as comissões A, Comissão B, Comissão C. Para depois ita bele trata hodi haree, bele transforma ida ba komisaun eventuál para bele iha, se lae, se hanesan ne'e de'it, deputadu sira seluk sei la mai, mas prontu, liu tiha ona. Mas ha'u hakarak rekomenda de'it ba Komisaun G atu konsidera rekomendasoens Komisaun A nian iha hitu iha ne'ebá, ke importante liu, liuliu tenke haree artigu 3, lei ne'e presiza atu konsidera iha ne'ebá. Tanba ida-ne'e, se karik komisaun konjunta hanesan tuir prezidente, ha'u husu para Komisaun G atu ajusta sira-nia kalendáriu ho Komisaun A. Porque Komisaun A iha matéria barak atu trata. I rekomendasaun ikus presiza konsidera artigu 3, ke tenke konsidera Komisaun G iha espesialidade. Ida-ne'e de'it mak hakarak fó. Obrigadu. Distintus deputadus, ohin ha'u hatete ona. Habitualmente, a komisaun setoriál partisipa iha ne'ebá para halo propostas. A Comissão B também tem essa competência, mas labele vota, rejimentu não dá. Artigu 200 fó kompeténsia ba Prezidente do Parlamentu atu artikula as lakunas. Ne'ebé prátika ne'e ita hala'o hela, lei importante duni, maibé mai ita hotu hamutuk ho hanoin ida ba nasaun ida-ne'e nia di'ak. Ne'ebé ha'u hanoin oras to'o ona, distintus deputadus, bom almoço, bom trabalho. Señór Ministru na'in-rua, ita-boot sira-nia prezensa iha debate na espesialidade sei importante tebetebes atu kontribui ba lei ida ke di'ak. Muito boa tarde e bom trabalho.